Ini dia request Bang Black ya. Dia mau live katanya. Cukup memuaskan Bang ya. Mantap ya Bang ya. Mantap ini. Jadi tidak bohong ya pikat kita. Ya, sahabat ya. Halo, selamat sore bosku. Assalamualaikum, selamat sejahtera, Om Swastiastu, salam budaya, salam Jimus Mende. Oke, di Lanjar-jar kembali akan memikat burung kutilang ya. Oke guys, kita sudah siap tempur ya. Ini rentingannya dan kita tinggal taruh pikat ya guys. Oke guys, kita bawa tejo ya, biar lebih handal lagi. Saya membawa tejo. Oke bos, selamat menyaksikan bos. Oke bosku, tidak respon ya. Kita pindah lokasi.
Tak mau, tak mau. Tak mau. Wih, dah lewat pun. 3 ekor, tak mau. Oke bro, 3 bro. Hampir lepas karena tidak ada getahnya ini jadi. Panjang giga tali itu dah. Oke. Baru kali ini Tejo mencari rekor ya. Sekali 3 turun sekaligus. Tapau 3-3-nya. Oke bos. Ya, oke bos. Ini tapau 3-3-nya. Hasil Tejo ya. Mantap bro. Ya. Mungkin ini terakhir sore ini. Nah, di lain kesempatan kita akan kembali ikat lagi ya sahabat. Dan jangan lupa terus dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Semoga sahabat semua bisa terhibur. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum, salam sejahtera, Om Swastiastu, salam budaya, salam sukses, salam sehat. Sampai jumpa. Sampai jumpa bang. Sampai jumpa lagi. Oke, mantap. Tapau. Oh ini dia mudanya dia. Yang mana bang? Ini yang masih muda. Ada berapa yang muda bang? Ini 2 yang muda. 2 yang muda ya bang? 2 yang muda. Nah yang tua itu akan kita rilis bang ya. Iya iya. Yang tua akan dimomong ya. Tapi kita kondisikan dulu karena banyak getah ya bang ya. Iya iya iya. Kita lepas. Oke. Oke. Ini spot kami ya sahabat ya. Sahabat YouTube semua. Spotnya lumayan indah pemandangannya. Ya ini dia pemandangan kami. Mantul.